Ou te faafeiloai atu i lenei aoauli i lau faafofogaaga Samoa mai tafa e fia o le atunuu, o ou paia ma mamalu o le a le afea e se faamatalaga, aua o Samoa o le fue lavelave, e leai se poto po o se vave na te autalaina. Ae nuunuu atu ia i sasaga faatino tausala i le galuega tausi a le usoga a Tumua ma Pule. O le viiga o le Atua e le faaitiitia, ona o Lona agalelei ma Lona alofa tunoa o lo o malu tapu aoina ai pea la tatou savaliga i lenei vaitau. Malo le ta'i, faafetai le fai tatalo, malo le tapua'i. O lo o faaauau pea le tatou galuega e tali atu ai i le pepesi o le faamai e pei ona taimua ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua faamauina le lipoti lata mai a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mai le aso 19 i le aso 26 Iuni 2022, e 129 i latou na aafia i le Koviti-19, ma ua oo atu ai le fuainumera i latou na aafia i le 14,776 talu mai ona sopo i tua le faamai i afioaga i le aso 17 o Mati 2022. I o tatou tuaoi faava-o-Malo, e 125 tagata na faimalaga mai talu mai le amataga o le Koviti na aafia, ma na o le toalua pasese na aafia o i latou na faimalaga mai i le aso 21 o Iuni 2022. O le aofai atoa la o tatou tagata ua aafia i le Koviti-19 e 14,901. O le toatele o i latou na taofia ua toe tea i tua i o latou aiga, mai le 283 o i latou sa taofia. E toe toatasi o lo o faanofoesea i le falemai Motootua, ae e leai se isi o i ai i le potu tigaina, ia, po le ICU. O le aso 20 o Iuni 2022, na maliu ai se alu o le toto e tasi i le tausaga le matua, ma o le uluai pepe foi lea ua maimau lona soifua ona o faigata o lenei faamai. E avatu ai pea faamaisega a lo tatou Malo ina ia faamafanafanaina e le Atua aiga, o matua ma fanau o i latou e toalua 19 ua maliliu i le Koviti-19. E 153,386 suega o le Koviti ua maea ona faatino i le atunuu, ma o lo o faaauau pea. O lo o faaauau pea a tatou tuiga i le taimi nei i le falemai faaitumalo uma i le atunuu, atoa ma nofoaga masani o lo o faatino ai tui i le falemai i Motootua. O lea foi ua faagasolo a tatou tui lona tolu, ia po o tatou booster, mo i latou i le 12 i le 17 tausaga le matutua. Ua amata foi ona tuuina atu le tui lona fa mo i latou uma e i luga atu o le 18 tausaga ua atoa le fa masina talu ona maea le tui lona tolu. O le mea moni, o le tui puipui, o le fesoasoani tele lea mo le puipuiga o tatou uma mai le faataotolia i le falemai ona o auga ogaoga o le faamai, ma faaitiitia ai le tulaga o le faaono maliu ai. Ua faamauina, o le toatele o i latou na aafia ma ua toe faafoisia le malosi, ua uma lelei o latou tui puipui. E pei ona faailoa atu muamua, o lo o i ai le fuafuaga e toe tatala o tatou tuaoi faava o le Malo, e amata atu i le aso muamua o Aukouso 2022. O lo o tapena le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le faamaninoina o vaega moomia mo le tatalaina o tatou tuaoi faava o Malo. O le aso ananafi, na iloilo ai e le Kapeneta isi laasaga mo poloaiga o vavao mo le tatou atunuu. O vaega tupito sa iloilo totoa e le Kapeneta ma faavae i le tulaga ua i ai nei le faagasologa o a tatou tui puipui ma le tuuitiitia ua matauina i o tatou tagata e aafia i le pipisi o le faamai. O le tuuitiitia o i latou e aafia e aofia ai ma i latou e faimalaga mai. O se tulaga lelei lea mo Samoa, aua o ata lafoia ia o le malupuipuia o lo tatou atunuu ona o a tatou tuiga aemaise o le tausisia pea o a tatou puipuiga lautele faasoifua maloloina. O vala taua ia sa auliliu e le Kapeneta ma taunuu ai i lana faaiuga e faapea, E faaauau ona i ai pea le atunuu i le laasaga muamua o le lanu samasama lea. O le puipuiga mai o le faamai mo le isi 4 vaiaso e afua atu i le vaeluaga o le po nei, aso Lua 28 Iuni 2022, e oo atu i le vaeluaga o le aso Lua 26 Iulai 2022. O le a talafeuga lenei suiga ma le faamoemoe e tatala o tatou tuaoi faava-o-Malo mo femalagaaiga i le aso muamua o Aukuso 2022. E tumau pea le gasologa o puipuiga o i ai nei, lea ua tatala ai le atunuu i itula masani ma le faagasolo o le taliu mai o tatou lava tagata, a o sauni atu i le tatalaina o tatou tuaoi faava-o-Malo. O lo o faaauau pea aiaiga e tatau ona faamalieina ina ia mafai ona tuuvaa mai o tagata mai atunuu mamao. O itu fetuutuunai e le Kapeneta, o lo o agai tonu i le teuteuga o puipuiga faasoifua maloloina mo i latou e taunuu mai i le atunuu. O nei suiga e aofia ai le muamua, faaauau le faia o talifofoga i taimi uma. Lona lua, faatumu lelei le pepa faatumu a le soifua maloloina lea e tufatufaina atu i totonu o le vaalele a o le i taunuu mai i Samoa. Ia manino ai se numela o le telefoni ma se tuatusi imeli po o le Facebook mo ni fesootaiga e moomia ai. 3. O pasese uma e le o i ai ni aafiaga, e lē toe faanofoesea i o latou aiga. 4. Fautuaina le faaeteete i nofoaga e agai i ai ma vave vaai se fomai pe a aliae mai ni auga o le faamai. 5. E ao i pasese uma ona faia ni a latou suega o le Koviti po o le RAT, Rapid Antigen Test, pe a mavae aso e 5, ma e tatau ona faia i se falemai po o se nofoaga faasoifua maloloina. 6. O pasese uma e aafia pe a mavae aso e 5, e tatau ona faanofoesea i aiga mo le 7 aso, ma e tatau ona toe faia lana suesuega i le aso lona 7. Ia, Samoa, o lo o tatou folau pea ma luitau. E ui ina tatou folau malie i le laulai o matamatagi, ae ua vavala mai ata o tauleleia. E leai so tatou malosi po o so tatou poto tatou te malu ai, pe ana le senoa le Atua o lo o tatou auauna'i i ai. Ua na o le Atua lava na te mafaia mea uma. O Ia na te faatonutonu folau ma taiala si o tatou atunuu e tusa ma le taitaiga a Lona Agaga Paia ma Lona finagalo alofa iā Samoa. O Ia foi tatou te tuta ai i aai o matagofie, ona lafo ai lea o taula i malolo ma mapu ane i Niafane. O le mea lea, ia tumau lo tatou faatuatua ma le mautinoa, pe leutia lava tatou i Puava, tatou te mapu i Fagalele. O tua atu foi o le loulouā ma le mamafa o timuga, o lo o tumau ai pea le susulu o le la o le amiotonu a lo tatou Atua. Ia tumau i le alofa tulituliloa ma le finagalo faapaolo o lo tatou Atua le faigamalaga a le Taitai o le tatou atunuu, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana aumalaga a o folau mai i totonu o le tatou atunuu. Soifua.